Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita ada satu perkongsian. Sebelum tu kita sekarang bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So hari ini kita nak berkongsi tentang Nazaria V6, ya, V6 punya enjin. So dia punya masalah kereta ni, dia datang sini dia towing. Ada dua masalah ini kereta yang dipahamkan kita, dan kami pun sudah tes tadi. Memang kereta ini masalah yang pertama ialah tidak boleh jalan. Mungkin kita boleh suspek juga mungkin gearbox lah. Mungkin juga masalah sistem drive shaft barangkali. Mungkin juga masalah drive shaft CB joint mungkin tercabut. Ya, jadi ini kebarangkalian yang kita jangka. Dan juga ketiga, suspek kalau kereta tidak jalan, kita masuk di kadang-kadang kabel putus, dia punya bus terlepas macam Alza. Asal kita jumpa case, dia punya kabel terlepas, bukan sebab gearbox, sebab kabel selector pergi bawah dekat gearbox tu terlepas. Jadi kita boleh cakap gearbox tidak jalan lah, macam-macam lah. Kita masuk di tapi still tidak jalan. Jadi kita masuk N pun sama juga, R pun sama juga, tiada respon. Jadi dia kosong, enjin hidup. So masalah kereta ini okey juga, dia masuk D, dia tulis D, dia masuk R, dia tulis R dekat dashboard. Cuma bila kita cek betul-betul, ingatkan kabel, sekali kita tengok punca yang pertama kita akan bahas ialah kereta ini tidak jalan disebabkan oleh masalah drive shaft lah, seperti jangkaan saya pada mulanya. Mungkin drive shaft tu yang tercabut. Dan drive shaft ni dia duduk begini, dan kita tengok fokus sini ya. Bahagian drive shaft ni sudah patah. Dia drive shaft sebelah ni patah. Macam mana? Begini dia duduk dalam. Ni dia duduk dalam ni. Dia duduk di tayar. Yang ini drive shaft lah. Ini drive shaft. Dia tidak boleh pusing. Ya, dia tidak. Jadi ini pusing, ini tayar tidak ikut. Ini pusing, ini gearbox. Jadi itu sebab kenapa dia tidak boleh jalan. Walaupun kalau kita pikir logik, kan sebelah kiri saya yang patah, kenapa pula sebelah kanan pun tidak boleh jalan? Itu memang sistem Excel di dalam. Di Excel dia ada matahari di dalam tu, dia ada gigi. Bila salah satu terlepas, memang dua-dua tayar tidak akan jalan. Dia kena ada tahan satu begini, baru sini boleh jalan. Tahan di sini boleh jalan. Itu sistem Excel, ataupun orang sebut differential gear. Differential gear ni dia memang begitu. Kalau satu patah, memang tayar tidak akan jalan. Apalagi kalau dua-dua patah. Tapi ini satu jalan patah, drive shaft sebelah kiri. Maksudnya sekarang ini gearbox, ini dia pusing. Sekarang dia jalan begini, tapi ini tertinggal, tayar tidak ikut. Bila tayar tidak ikut, jadi tidak ada bebanan menahan. Syarat Excel nak pusing, dia kena ada satu tahan, satu jalan. Tak kira salah satu mana. Sebab differential gear memang dicipta untuk itu. Satu kena tahan, satu kena jalan. Sebelah kiri tahan, sebelah kanan akan jalan. Sebelah kanan kena tahan, sebelah kiri akan jalan. Dan seterusnya lah. Jadi sekarang ini berjalan. Jadi tayar tidak ikut. Jadi itu saya kenapa tidak jalan, tidak bergerak ni kereta. Okey, itu isu tentang drive shaft. Jadi drive shaft ni dia bawa tayar. Jadi kalau ditanya macam mana boleh sampai pecah, kata tengok sini, kameramen dekat sini ya. Bearing sini, bearing ni, bearing. Sebab kenapa dia boleh tercabut ni? Sebabkan pasir ni, air masuk dalam sini. Faktor kenapa dia grease ini jadi bercampur dengan tanah, bercampur dengan air, akhirnya grease tiada, bearing pun terjatuh. Puncanya satu saja, dia tidak ganti ini boot. Drive shaft boot ni sangat penting. Kalau kau tidak ganti, kan di bawah ni dia akan masuk air, masuk apa semua. Lama-lama bearing akan pecah. Bila pecah, dia tidak dapat tahan nih. Dia tidak dapat tahan, jadi akhirnya dia jalan gini, tapi ini tidak ikut. Bearing sudah tertanggal. Ini bearing ni tiada sudah. Kami cabut ni bearing tiada. Faktor kepada masalah ini satu saja. Yang pertama, faktor utama ialah drive shaft boot ni koyak. Sebab sini air, tanah semua masuk dalam. So cadangan saya, kalau boleh kereta tu kalau dah koyak drive shaft tu, dia punya boot CB joint ni gantilah boot dia. Ini boot boleh ganti. Tapi kalau lagi bagus ganti drive shaft lah. Takut di tengah jalan dia rosak, di tengah jalan masalah. Jadi kalau dah koyak, tapi still tidak punya masa kita pusing. Sebab ini barang dia pusing ikut steering, dia macam ni.
Dia pusing. Kalau steering kita pusing, dia macam ni. Dia pusing. Dia pusing kiri kanan gini. So pusing macam ni. Yang kedua, yang pertama sekali boot lah menyebabkan kenapa drive shaft ni boleh makan cepat rosak ialah sebab boot koyak campur dengan tanah. Sebab kedua ialah kaedah pemanduan. Kadang-kadang kita memandu, ini kita pusing habis steering macam ni, nampak? Kita pusing habis steering macam ni, kita talut dia. Talut maksudnya kita sintak. Sedangkan kekuatan dia hanya berapa biji bearing saya menahan. Sebab itu ketika kita pusing habis steering, jangan ditalut ketika ini. Kalau boleh, kalau betul-betul mau racing sekalipun, kasih tunggu dia tayar tu rata begini. Jangan dia begini. Kalau dia begini, bearing sini tidak sangkut, tinggal bawah saya tahan. Tinggal ini sikit saya tahan. Nampak? Kan ini steering kalau kita pusing dia jalan-jalan macam ni. Nampak? Jadi jangan ditalut. Jadi boleh menyebabkan drive shaft rosak. Okey. Yang kedua tadi, pertama faktor boot koyak, kedua faktor pemanduan, yaitu kita talut dia. Walaupun boot bagus, tapi kalau kita jenis gatal kaki, pusing habis steering baru kita jalan, boleh menyebabkan drive shaft cepat rosak. Faktor ketiga drive shaft cepat rosak juga disebabkan oleh kualiti barang itu sendiri. CB joint itu mungkin ataupun drive shaft ni jenis yang murah, so jangka hayat dia pun tidak bertahan lama. Itu faktor dia, itu faktornya adalah kualiti barang tu. Jadi cari barang yang jangan terlampau murah lah, yang sedang-sedang kalau dah mau beli yang original. Apalagi Nazaria ni susah mau cari barangnya, dan kadang-kadang kalau jumpa barangnya pun harganya pun bukan kaling-kaling lah, mahal juga lah. Jadi faktor ketiga adalah faktor kualiti barang itu sendiri. Ya, faktor keempat ialah masalah pemanduan juga saya mau ulas, yaitu tadi yang pemanduan itu ialah lebih kepada membelok steering ke sini baru dia talut. Pemanduan yang keempat ni maksudnya dia masuk enjin belum ni, dia masuk N, tayak dia lurus macam ni, lurus. Dia lurus juga. Dia tadi yang faktor kita dia pusing habis. Yang ini dia lurus juga. Tapi ini dia masuk pemanduan yang maksud saya sini. Yang keempat faktor rosaknya drive shaft ni, dia masuk N dulu. Dia tekan tu RPM sampai 3000. Dia tekan sampai 3000, baru dia sintak tu bawah pergi D. Walaupun lurus, dia akan menghasilkan daya tekanan keras. Jadi dia akan merosakkan bearing pecah. Bila bearing pecah walaupun lurus, tapi kalau kita tekan RPM tu sampai 3000 di N, lepas tu kita bawa pergi D secara mengejut, dia akan merosakkan drive shaft secara mengejut. Itu kaedah pemanduan, tapi RPM tinggi kita bawa. Jadi kalau nak drive shaft tu tahan, ya, memandulah secara berhemah lah. Bawa pergi D, biar dia flow, ikut saja pertukaran gear itu, ikut komputer saja. Jangan kita paksa itu kereta sintak, ataupun kita apa istilahnya sintakan. Kita tinggi RPM baru kita bawa pergi D. Kalau manual pula, kita tunggu RPM baru kita lepas tu keras mengejut, itu merosakkan drive shaft. Itu kaedah pemanduan juga. Jangan buat pemanduan begitu. Coba faktor-faktor kepada drive shaft rosak. Yang kelima, kenapa drive shaft rosak? Yang kelima ni ialah faktor faktor jalan itu sendiri. Maksudnya tempat kita ulang-alik kerja tu banyak betul bonggol, lubang, apa semua. Ya, okay? Baru kita jenisnya yang memandu agak mungkin kalau bahasa kasarnya tidak sayang kereta lah. Jadi jalan pula gravel, banyak betul lubang-lubang. Jadi ini barang dia begini. Bila dia begini 24 jam jalan, kita kerap menggunakan gear 1 kalau manual lah. Kalau auto pun dia selalu drop gear 1. Jalan yang teruk dan bukit, dia boleh mempengaruhi juga drive shaft punya usia. Sebab ini kena ingat tak, bila absorber dia turun naik begini, dia pun tergeser-geser begini. Dia turun naik begini, ikut begini. Jadi dia, sepanjang 5 tahun dia begini-begini terus, jalan kita nak bagus, lubang, drive shaft lubang, pusing-pusing gini, turun ikut absorber lubang. Lepas tu kita jenisnya yang tidak pandai brake, kalau jumpa bonggol dia begini. Jadi dia punya pergerakan ni terlampau kerap, terlampau kasar, menyebabkan bearing dalam ni, ini bearing nampak ni, dekat sikit kameramen. Ni dia boleh menyebabkan bearing ini cepat makan, sebab permukaan jalan dengan kekerapan kita, pertukaran gear 1 dan kita paksa, itu boleh juga mempengaruhi kita punya quality drive shaft yang tidak akan tahan. Bukan saya drive shaft, absorber pun akan rosak, suspension line, stabilizer link pun boleh rosak, stabilizer babus pun boleh rosak, dan paling ketara ialah absorber lah, dia akan hantam. Jadi ini pun ikut absorber turun naik, dan dia pusing-pusing turun naik macam ni, macam ni.
Ya, gitu. Turun naik gini. Nah, hari-hari begini, bayangkanlah kalau hari-hari begini. Nah, turun naik. Bayangkan kalau jalan yang jalan rayanya cantik saja, dia gerak pun gini-gini saja. Kalau jalannya terus dia akan gini-gini. Dia ikut sekali. Ikut low arm dengan tayar ikut begini. Bayangkan. Jadi faktor kelima ini adalah faktor jalan itu sendiri dan pemandu itu sendirilah, lebih kepada pemanduan jualah sebenarnya. Jadi 5 faktor ini mempengaruhi kenapa drive shaft ini tidak tahan. Oke? Jadi ini berkaitan dengan drive shaft penting sebab drive shaft lah yang bawa itu tayar. Drive shaft pula dipusing oleh gearbox. Gearbox pula dipusing oleh enjin. Jadi itu semua saling bekerja sama. Oke, jadi ini yang kita kena bahas pada hari ini, kenapa drive shaft berusak. Yang saya ulang pertama, yang saya cakap tadi adalah faktor apa tadi? Pemanduan. Kedua, quality barang kata tadi. Saya pun lupa sudah. Pemanduan itu tadi talut lah kan. Dia suka talut, dia pusing habis, dia pusing gini. Saya pun tidak ingat sudah apa tadi yang saya cakap, tapi ada 5 lah, ya. Jadi boleh diulang balik video saya tuh. Boleh tengok. Jadi saya tekankan di sini sebab kereta ini ditowing. Bayangkanlah kalau Anda berada di hutan, tidak ada orang tolong pada malam itu. Towing pun di call, jam 3 jam baru datang. Masa itu tidak ada bengkel buka. Kena kereta macam ni. Jadi apa yang kita boleh cadangkan bila drive shaft Anda sudah koyak, gantilah. Kalau dia sudah bunyi, gantilah. Kalau ada something wrong bunyi-bunyi, tolonglah ganti. Takut nanti kita mau pakai bawa keluarga melancong jalan-jalan, tiba-tiba dia rosak di tengah jalan. Isunya towing memang ada, tapi towing untuk on the way pergi tempat lokasi mungkin 3 jam dengan bawa anak-anak yang ramai, rosak pula di tengah jalan. Kan menyusahkan diri sendiri dan juga family kita sendiri. Jadi apa yang saya boleh pesannya adalah tentang suspension kendaraan Anda. Kalau ada koyak ganti, kalau ada leaking cari pomen untuk buat. Oke, isu yang seterusnya yang kedua yang saya mau bahas tentang Nazaria, kereta ini dipahamkan susah mau hidup dan kalau kadang-kadang tidak hidup langsung. Macam kemarin saya sudah pasang dia hidup sekejap ni kereta. Dia hidup sekejap ini kereta, tiba-tiba kami start tidak boleh lagi ni kereta. Dan kami call owner dia, saya bilang ini kereta memang macam ni kah? Kadang hidup, kadang tidak mau hidup. Dia bilang iya. Anda tahu apa masalah. Jadi apa yang kita buat, kita tanya owner dulu sebab dia datang sini hanya kereta tidak boleh jalan. Tapi di tangan kami bila sudah start tadi dia jalan sekejap, kami tes, tiba-tiba parking start balik tidak hidup lagi. Jadi sedangkan kita tidak ada kacau bagian enjin. So sekarang kita tanya owner, dia bilang iya memang begitu. So dia minta tolong cekkan. Jadi kita cek apa masalah dia ialah kita sudah cek dan kita buat ujian crankshaft sensor ada masalah. Coba kameramen dekat sini. Ini crankshaft sensor, nampak ni? Ini wire ni 2, nampak ni 2 pin. 3 pin. Ada 3 pin. 3 wire dalam ni. 3 kan? 3 tu, 3 wire nah. 3 wire. Tu pin dia 3. 1, 2, 3. 3 di sini. Tapi sampai di ujung jadi 1, kawin semuanya, jadi short. Tuh, apa nih wire nih? Crankshaft sensor ini pun kita scan dulu dia cakap crankshaft sensor, tapi selalunya soket di sini yang pecah. Tapi kereta ini bukan pecah di sini, tapi dia hancur di pokok dia sini, di batang dia. Jadi tertacing semua 3 wire, dia kawin 3 dalam 1. Dia bertacing semua. Jadi dia short. Bila dia short, dia tidak dapat hantar signal. Nasiblah dia tidak kasih rosak ECU. Jadi puncak kepada masalah tidak boleh hidup ni adalah crankshaft sensor. So pada mulanya kita tes, kita suspek ni sebelum kita scan. Coba kameramen sini kita suspek dia tidak hidup sebab masa saya cek api tadi ni tidak hidup. Ini sekarang sudah hidup. Tengok kameramen hidup Ini sudah kita ganti crankshaft sensor. Crankshaft sensor untuk Nazaria dia terletak di flywheel sini ya. Coba kameramen gambar sini, kasih flash dia, kasih gambar. Nampak tuh? Tuh bawah ni. Saya nampak panas ini enjin. So nampak tu pin dia. Nah, saya ambil dulu apa? Saya ambil inilah. Kameramen boleh nampak? Kedudukan crankshaft sensor ni, dia duduk sini. Nampak ni? Nampak anak 10 ni? Nampak ni. Ni dia. Ini crankshaft sensor dia baca di flywheel. Selalu kereta crankshaft sensor di main pulley kan, dia tidak. Untuk NASA kebanyakan di dia punya flywheel, di flywheel dia baca. So ini kita setelah ganti dan hasilnya hiduplah. So kita akan matikan dulu, betulkah dia hidup? Ini sudah hiduplah. Sekarang kita dami-dami saja. So sekarang kita tengok betulkah dia hidup. Kita tengok dia punya masalah. Kita try dulu. Cuma ini kereta memang dia ada semput-semput lah. Ini masalah lain lah, yang penting dia boleh hidup. Kita start dulu. Oke, hidup sudah. So kita tengok.
Kalau saya tengok ini kereta, itulah masalahnya. Semalam kita sudah buat drive shaft dan hidup sekejap, kita buat tes, lepas tu kita pakai, kita start lagi, dah boleh hidup lagi. Lepas itu kita scan, kita cek api, tiada api. Memang kita suspek crankshaft sensor, tapi lagi bagus kita scan. Bila kita scan untuk confirmation betul-betul crankshaft sensor masalah. Dan langkah kedua kita confirmkan, kita cek spark plug, api tidak ada. So kita kena faham crankshaft sensor fungsinya adalah mendeteksi kedudukan firing order untuk piston nomor berapa yang patut dibagi api. Dan dihantar signal itu ke ECU, dan ECU akan hantar firing order ke piston-piston yang ikut firing order yang ditetapkan. So sekarang firing ordernya rosak. Umpamanya orang informanya tidak ada informa. Dia macam mana dia mau tahu piston nomor berapa mau bagi? Kalau ini pun sendiri rosak. Okey, jelas Jadi sekiranya anda pun tidak mempunyai scanner, agak sukar sikit mendetek, tetapi boleh juga buat cara kampung, yaitu ceklah spark plug. Kalau tidak ada api biasanya crankshaft sensor lah. Tapi ada case kita jumpa ada api tapi still tidak boleh hidup. Banyak faktor, mungkin minyak, mungkin throttle body, mungkin camshaft sensor. Camshaft sensor letak di head. Okey, so itu sajalah perkongsian pada hari ini. Kita share untuk makluman bersama, di mana apabila berlaku kereta kita koyak ke apakah ada something bunyi, bawa pergi workshop yang berdekatan untuk diservis ataupun dibuat supaya tidak menyusahkan kita di jalan. Okey, dan ini crankshaft sensor memang kalau ditanya kenapa boleh rosak, coba kameramen dekat sikit. Kalau kita tertanya-tanya kenapa dia boleh tertouching semua wayar ni, ini disebabkan oleh faktor usia. Satu. Kedua, sebab benda ni dia duduk dekat flywheel, panas sejuk entah berapa tahun sudah umur kereta ni. Mungkin ini lama sudah ini, jadi dia touching. 3 wayar jadi 1. Jadi dia touching. Nasib tidak short itu isu. Kalau short itu isu, sebab ingat sensor ni tidak ada fuse. Sensor ni tidak ada fuse ke ECU, tapi ECU ke kunci dia ada fuse. Itu kalau ada short. Tapi kalau sensor yang short, mana ada fuse, dia akan hantam microprocessor di dalam tu. Dia punya IC di dalam semua dia akan rosakkan. Jadi itu untuk jangka masa panjang lah. Jadi kalau sudah dia short begini, harap dia tidak short. Sebab kita kena paham, sini ada juga positif, dia ada negatif dalam voltage yang rendah, yaitu mungkin 5 volt sahaja. Tapi 5 volt pun kalau dia touching terus 24 jam boleh merosakkan ECU. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. Okey, kita sekadar berkongsi, yaitu Naza ni ada 2 masalah. Satu, tidak boleh jalan, bukan masalah gearbox, bukan masalah kabel terlepas, bukan juga masalah-masalah lain, cuma masalah drive shaft terputus ataupun terlepas, disebabkan oleh drive shaft boot tadi sudah koyak tapi tidak dibuat, akhirnya bearing terjatuh dan grease dengan bercampur, dan akhirnya bila bearing terjatuh dia sudah ada space untuk terlepas bila pusing habis. Jadi kita tidak mau begitu. Jadi cadangan tadi sudah kita share, yaitu ceklah kereta anda, kalau ada koyak ganti. Sebab drive shaft ni dia buat tayar. Kalau tayar tidak pusing, sampai bila pun kita tidak sampai. Jadi kita cek itu drive shaft dulu. Okey. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah sekali lagi saya ulang, kita ada kongsi hari ini, yaitu Nazaria V6 6 piston 24 volt. Masalah dia susah mau hidup, dan kadang-kadang memang tidak mau hidup. Kalau selampau lama sudah touching ini, dia tidak akan hidup. Sebab dia short. Okey, yang pertama tadi drive shaft lah. Okey, itu saja yang kita boleh kongsi. So kameramen boleh tengok sini dekat sikit. So sekarang kita akan, cuma kereta ni ada vibrate, itu faktor lain lagi. Ini boleh jadi juga coilnya, mungkin boleh jadi juga spark plug-nya, mungkin juga masalah lain. Tapi yang penting tugas kita ialah selesaikan masalah yang customer mau lah, yaitu tidak jalan drive shaft dan susah mau hidup. Sekarang kita dah hidupkan, so yang lain tu nanti kita akan bincangkan lagi lah. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. Sekiranya info ni ada manfaatnya, boleh subscribe, like ataupun share. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.